Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Espirituál ba edisaun ohin loron ninian. Iha ita-nia reflesaun ba loron kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita-boot sira atu ita bele reflete hamutuk katak ita-nia domin ba Maromak, ka ita-nia fé, fiar ba Maromak, halo ita moris iha atitude ka hahalok ne'ebé mak di'ak, ou ne'ebé mak ita hanaran actos da caridade. Hahalok di'ak, ou sai ema ne'ebé mak moris iha atitude ne'ebé mak di'ak, ne'e sai esperansa ema hotu-hotu nian. Ema hotu-hotu hakarak moris di'ak. Moris di'ak iha hahalok, atitude, prátika ninian, tantu mós moris di'ak iha área ekonomia ka materiál ninian. Ida-ne'e sai objetivu ba ema sira ne'ebé mak moris ohin loron ninian. Ita haree mós ba iha aspetu espirituál ninian, ema hotu-hotu hakarak moris iha vida espirituál ne'ebé mak di'ak, katak iha fiar ne'ebé mak loos, fiar ne'ebé mak moos ba Maromak. Tanba ne'e mak ita haree iha fatin barak mosu movimentu ka atividade sira ne'ebé mak ema espresa ka ema halo atu manifesta sira-nia atitude ne'ebé mak di'ak, moris ne'ebé mak di'ak, liuhosi hahalok prátika, ka liuhosi hahalok ne'ebé mak reál iha sira-nia moris loroloron ninian. Ita ko'alia kona-ba fiar, ita ko'alia kona-ba atitude ne'ebé mak di'ak ka atitude ne'ebé mak loos, ne'ebé mak mai husi fiar ne'ebé mak loos ba Maromak. Ita haree ba iha São Tiago nia karta, iha fraze ida ne'ebé mak úniku ka interesante tebes, nia dehan katak fé ne'ebé mak loos ka fé ne'ebé mak di'ak la apar ka la manifesta iha ó-nia atitude ne'ebé mak loos ka atitude ne'ebé mak di'ak, entaun ita-nia fiar ba Maromak ne'e saugati de'it, ou la vale buat ida. Tanba ne'e mak entre fé no hahalok ne'ebé mak di'ak tenke balansu, tenke hanesan. Tanba ita la'ós fiar de'it Maromak iha ita-nia ibun, iha ita-nia liafuan sira, maibé fiar ba Maromak, ita-nia fé ida-ne'e mós tenke lori ita ba iha transformasaun ne'ebé mak reál, ka transformasaun prátika ne'ebé mak halo ita hatudu ka realiza, konkretiza iha ita-nia atitude moris loroloron nian. Ita la para de'it hahi'i, adora no reza ba Maromak ho ita-nia fraze, ho liafuan, palavras ne'ebé mak sai husi ita-nia ibun. Maibé hahi'i Maromak loloos mós, ita hatudu liuhosi saida mak ita halo iha ita-nia moris. Saida mak ita halo iha ita-nia moris, ne'e ligadu ho buat saida mak ita hatudu wainhira ita prezente iha ema seluk nia leet, ou wainhira ita enkontru ho ema seluk. Ita-nia atitude sira, ita-nia liafuan sira ne'ebé mak ita hatudu ba ema seluk, ou ema seluk sente, ne'e nu'udar reprezentante husi buat ne'ebé mak ita fiar, husi ita-nia fé ne'ebé mak ita iha ba ita-nia an. Tanba ita ko'alia kona-ba fiar loloos ba Maromak, orasaun sai parte ida ne'ebé mak importante mós iha ita-nia moris. Maibé orasaun la'ós sai nu'udar kritériu ida ne'ebé mak úniku, no orasaun la'ós nu'udar maneira ida de'it atu ita hatudu ita-nia an nu'udar ita ema fiar-na'in ka ita nu'udar sarani, maibé orasaun ne'e tenke lori ita ba iha konversaun. Konversaun katak ha'u-nia orasaun ne'e tenke nasulin iha buat saida mak ha'u halo iha ha'u-nia moris loroloron ninian. Ita fila fali ba iha São Tiago nia hanoin katak ita la hahi'i, adora Maromak ho ita-nia liafuan sira de'it, maibé ita-nia hahi'i no ita-nia adora ba Maromak mós ita konkretiza, ita manifesta liuhusi saida mak ita halo iha ita-nia moris loroloron nian. Iha ita-nia esperiénsia prátika ninian, dala barak ita haree ema hanoin katak nia reza harohan de'it bele sufisiente ona ba ninia an, ou sai sasukat ida katak nia ema fiar-na'in. La sala, ne'e razoavel, loos mós, tanba ita-nia fé, ita tenke hatudu mós iha ita-nia orasaun sira. Orasaun hatudu ita-nia relasaun íntimu ho Maromak. Orasaun mós halo ita bele hakbesik an ho Maromak. Maibé orasaun ne'ebé mak ita halo, ou ita-nia reza sira, tenke lori ita ba iha realidade prátiku ida. Tanba ita-nia fé mós presiza fatin ida atu espresa, atu manifesta saida mak ita fiar ba Maromak. Tanba saida mak ita-nia fé ba Maromak, ita tenke hatudu iha ita-nia hahalok prátika ninian. Tanba dala barak, ema gosta ko'alia. Ema gosta buat hotu-hotu hahú husi ibun. Liafuan ne'ebé mak sai, ida-ne'e to'o ona. Tanba ne'e mak ita presiza hanoin fila fali mós livru Salmista ninian iha Antigu Testamentu. Iha ne'ebá dehan klaru mai ita katak ita-nia orasaun sira ne'ebé mak naruk, ita-nia liafuan sira-ne'e sei la aumenta sentimu ida husi divindade Maromak ninian. Ita-nia orasaun mós hanesan, sei la halo Maromak nia glória boot liután. Maibé ita-nia orasaun sira, ita-nia fiar ba Maromak, halo Maromak nia grasa hetan fatin iha ita-nia an. Maromak nia grasa ne'e mak halo ita transforma an. Transforma an akontese wainhira ita iha disponibilidade, ka ita iha prontidaun atu konverte an. Konverte an loloos ne'e mak saida mak ha'u hatudu iha ha'u-nia hahalok moris loron-loron nian. Ha'u-nia hahalok di'ak sira ne'ebé mak ha'u halo ba ema sira ne'ebé mak moris hamutuk ho ha'u loron-kalan, ou ha'u-nia actos da caridade sira ne'ebé mak ha'u halo iha ha'u-nia moris loron-loron nian, ne'ebé mak ha'u halo ho sinseridade, ha'u halo ho fuan ne'ebé mak onestu, ida-ne'e mak valór husi fé ne'ebé mak loloos. Ida-ne'e mak realizasaun konkreta husi ita-nia fiar ba Maromak. Tanba ne'e mak São Tiago mós subliña iha ne'e katak fé mós determina liuhusi ita-nia abilidade atu rona. Rona saida? Iha ne'e fé katak ita iha abilidade ida atu rona Maromak nia palavra. Maromak nia palavra ne'e bele transforma ita ka lae. Maromak nia palavra ne'e halo ita bele kria relasaun ne'ebé mak íntimu ho Maromak iha ita-nia moris loron-loron ka lae. Tanba dala barak ita difisil atu rona. Ita haree iha hahalok prátika ninian, ema gosta ko'alia. Ko'alia hosi rohan ba rohan, ko'alia nunka mais bele hotu. Maibé difikuldade ida ne'ebé mak difisil ita atu halo mak rona. Tanba rona nu'udar kondisaun ida ne'ebé mak presiza ita-nia pasiénsia, rona presiza ita-nia onestidade husi ita-nia fuan, katak Maromak nia palavra ne'e hetan duni fatin iha ita ida-idak nia fuan. Oinsá mak ha'u bele konsiente katak ha'u-nia fiar ba Maromak ne'e lori ha'u ba iha atitude prátika, ou ne'ebé mak ita hanaran karidade. Atu bele sukat ida-ne'e, primeiru, ita-nia orasaun ba Maromak ne'e ita tenke reza ho fuan no ho laran. Katak ho onestu, ita konfesa ita-nia an ba Maromak katak ita presiza Maromak nia prezensa ka Maromak nia intervensaun iha ita-nia moris loron-loron nian. Fiar ida-ne'e mak halo Maromak nia grasa ne'e hetan duni fatin iha ita-nia moris loron-loron nian. Tuir fali mai mós, wainhira ita iha prontidaun atu rona Maromak nia palavra. Maromak nia palavra, ka Maromak nia liafuan ne'e importante tanba Maromak nia liafuan sira-ne'e sai nu'udar giaun ida atu lori ita ba iha perfeisaun da vida. Maromak nia liafuan, palavra sira hatudu dalan loos nian mai ita. Maromak nia liafuan sira halo ita bele hatene katak prinsípiu ida ne'ebé mak loos, ne'ebé mak ha'u tenke hatudu, ne'ebé mak ha'u tenke halo, atu manifesta katak ha'u ema kristaun, ha'u sarani, ha'u fiar-na'in. No mós ita-nia abilidade atu rona Maromak nia palavra tenke sai husi ita-nia fuan ne'ebé mak moos. Ita-nia prontidaun pesoál ne'ebé mak sai husi ita-nia konsiénsia katak Maromak nia palavra ne'e iha kbiit atu transforma, atu hafoun no atu hamoris. Nune'e mós, ita-nia fiar ne'ebé mak metin iha Maromak tenke gia ita, lori ita atu buka prinsípiu verdade loloos nian. Prinsípiu verdade ida oinsá? Prinsípiu ida ne'ebé mak halo ha'u bele hatudu, bele halo, bele manifesta buat ne'ebé mak loos, buat ne'ebé mak di'ak iha ha'u-nia moris loron-loron nian. Ita bele dehan katak bosok wainhira ita fiar ba Maromak, maibé ita la buka buat ne'ebé mak loos ou prinsípiu verdade iha ita-nia moris. Tanba fiar ba Maromak tenke disponibiliza ita atu buka lia-loos, buka buat ne'ebé mak loos iha ita-nia moris loron-loron nian. Tuir fali mai ita haree, wainhira ita kuandu hatudu katak ita ema fiar-na'in, ita sempre fó fatin, ita sempre fó tempu atu bele sorumutu ho Maromak iha kondisaun saida de'it, ka iha situasaun saida de'it. Dala barak ita iha hanoin ne'ebé mak falla. Katak ita hanoin katak ita bele sorumutu de'it ho Maromak iha kapeliña sira, iha igreja sira, ka iha kapela sira, ou iha oratóriu ou santuáriu sira. Lae. Maromak la limita ho fatin sira-ne'e. Fatin sira-ne'e loos duni, nu'udar sentru ida atu ita sorumutu ho Maromak. Maibé Maromak nia prezensa labele limita ho kondisaun ne'ebé mak ema iha, iha ema nia an. Tanba ne'e belun doben sira, mai ita haree fila fali ba ita ida-idak nia an, ita ida-idak nia moris. Oinsá kualidade fiar ne'ebé mak iha ha'u-nia an? Ha'u-nia fiar ba Maromak ne'e ne'e, ha'u hatudu loloos ona iha ha'u-nia hahalok prátika moris loroloron nian ka lae? Ita bele dehan ema fiar, iha tempu ne'ebé mak hanesan mós, ita sai ema ne'ebé mak kruél, halo buat ne'ebé mak la loos, halo buat ne'ebé mak aat, estraga ema seluk, destroi ambiente, destroi sosiedade, ou destroi harmonia ka prosperidade iha ambiente ne'ebé mak ita hela ba. Ita sai ema fiar-na'in wainhira ita iha prinsípiu atu halo buat ne'ebé mak loos, ka atu halo buat ne'ebé mak di'ak iha ita-nia moris loroloron nian. Dala ida tan Santiago iha ninia karta sira, nia fó reflesaun ida ne'ebé mak kle'an ba ita-nia an, katak ita-nia orasaun, ita-nia harohan, ita-nia fiar ba Maromak tenke lori ita ba iha atitude prátika. Liuliu ita-nia enkontru ka ita-nia sorumutu ho ema seluk. Tanba ne'e mak nu'udar sarani, nu'udar ema fiar-na'in, dala ida tan ha'u konvida ita, mai ita hatudu ita-nia fiar ne'ebé mak loos, liuhusi hahalok ne'ebé mak di'ak, hahalok ne'ebé mak onestu, hahalok ne'ebé mak maduru iha ita-nia moris loroloron nian. Ita harohan atu Maromak rona ita, haraik bensaun mai ita.